Sergen hocam, Sergen hocam. Hocam bir imza. Yeni sezon için bedava kombine kazanmışım. Şansa bak ya. Sahtedir bu. Abi ismim yazıyor, nasıl sahte olsun? Link de doğru, baksana. Karşılığında ne istiyorlarmış? Linkte yer alan bölümde kredi kartı bilgilerimi göndermemi istiyorlar. Bedava peynir fare kapanında bulunurmuş. Nasıl yani? İnternette güvenilir olmayan sitelerle kredi kartı bilgilerini paylaşma, birikiminden de olma. Merhaba sayın seyirciler, Gündem Özel programımızdan sizlere saygıyla selamlıyoruz. Evet, Gündem Özel'de bugün bir sendikacı dostumuz bizlerle birlikte. Sayın Ayhan Doğan, Belediye İş Sendikası İzmir 4 Nolu Şube Başkanı. Hoş geldiniz başkanım. Teşekkür ederim Ahmet Bey. Sağ olun. Güler yüzlü görüyorum sizi. Her zaman bugünlerde öyle. güzel şeyler mi oluyor yoksa? Mücadele dolu günlerimiz oluyor. Yoksa böyle Galatasaray'ın galibiyeti mi böyle sizi mutlu ediyor? Tabii o da bizi mutlu ediyor tabii. Evet, her şeyden önce Galatasaray galibiyeti nedeniyle bütün Galatasaray'ları tebrik ederiz. Tabii sadece Galatasaray için değil aslında, bütün Türkiye için güzel bir şey değil mi? Çünkü yurt dışında oynanan bir maç Türkiye'nin puanını yükseltiyor. Güzel bir şey. Tabii bir de Türkiye'nin artık böyle bu ekonomik krizde de insanların artık bir neşe olması, bir mutluluk duyması lazım. Evet. Çünkü insanlar artık evlerine ekmek götüremiyorlar. Bu bir vesile oluyor. Ben bütün Galatasaraylıları buradan tebrik ediyorum. Evet. Sayın Başkan, özellikle Gaziemir'de yetkiliydiniz ama birçok yerlerde yetkilisiniz aslında. Şu anda belediye 4 Nolu Belediye İş Sendikası nerelerde yetkili? Bir onu söyler misiniz önce? Şimdi, oradan başlayalım. Şöyle söyleyeyim, Belediye İş Sendikası'nda 6 tane şube var. İzmir'de 6 şube var. 6 şubemiz var. Büyükşehir dahil, İSSU dahil. Ben metropol ilçelere bakıyorum. Konak, Karabağlar, Karşıyaka, Bayraklı, Balçova, Güzelbahçe, Menderes, Torbalı ve Ödemiş belediyelerindeki arkadaşlarıma bakıyorum. Evet. Yani hemen hemen İzmir'de çoğunluk sizde mi? Ya çoğunluk olarak sayı olarak bakmıyoruz biz bu işe de tabii büyükşehir bir çalışanıyla tabii ilçe belediyelerinin çalışanları arasında çok fark var yani. Evet. Belediye İş Sendikası 4 Nolu şubeniz bir zamanlar Gaziemir'de yetkiliydi. Evet. Ondan sonra neler oldu? Şimdi bakıyorum Sayın Başkan'ın Temmuz ayında herhalde bir toplu sözleşme yapmış ama genel iş 5 Nolu şubeydi. Şimdi ne oldu? Belediye iş yetkiliydi, genel iş oldu. Bu değişim nasıl oldu? Nereden nereye gidildi? Şimdi, oradan başlayalım mı? Ahmet Sonra Bey, diğerlerine gelelim. Bu süreç biraz uzun ama Tabii. müsaadeniz varsa Tabii. hem bizi seyreden Gaziemirli işçilerimiz var. Gaziemirli memur arkadaşlarımız var. Dünden beri de çok telefon alıyorum. Başkanım Gaziemirli sıkıntılarımız var. Bunları da dile getirebilir misiniz diye. Ben sürecin başından sonuna kadar size bir Gaziemir olayını tamamen bir yatıralım. Arada sırada ben girip Tabii istediğiniz şekilde istediğiniz de soruyu sorabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. 2019 daha doğrusu Şenol Başkan'ın gidişinden bu yana girelim isterseniz. Evet, Şenol Başkanıma ben öncelikle buradan teşekkür ediyorum. 10 yıl belediye başkanlığı yaptı. 10 yılda ben orada örgütlüydüm. Buradan kendisine sağlık, sıhhat diliyorum. Gerçekten emekçi dostu bir belediye başkanıydı. Hakkını vermek lazım. Evet, İzmir Türk ailesi olarak biz de Şenol Başkan'ı selamlayalım buradan. 5 toplu sözleşme yaptım. İşçinin, emekçinin hakkını koruyan. Şenol Başkan'la. Tabii. Şenol Başkanımla. Zaten kendisi Konak Belediyesi'nde benim müdürümdü. Fen İşleri Müdürümüzdü. Daha sonra belediye başkan yardımcısı oldu. Daha sonra da Gaziemir Belediye Başkanı oldu. Çok da güzel bir dönem geçirdiğimizi düşünüyorum ben onunla ilgili. Şu an onun eserleriyle şu an Gaziemir halkı seyrediyor. En büyük eseri de vardan yani yok olan bir belediyede bir belediye hizmet binası yaptı. Akıllı bina yaptı. Şu an Hallar'da orada meclis sunuyor. Evet. Ben teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi Gaziemir'e
gelelim. Gazimir'de 2019 yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Halil Arda'yı aday olarak gösterdi. Biz o zamana kadar örgütlüydük. O zaman Gazimir Belediyesi'de 2 tane şirket var. Biri Gazimir Limited şirketi, bir de Sarbel Limited şirketi diye. 2 tane şirketi var. Sarbel ve Gazimir. Gazibel mi? Gazibel. Evet, Gazibel ve Sarbel diye 2 tane şirket var. İşçimiz zaten bütün çoğunluğu da Gazibel'deydi. Örgütlü bir sendikaydık. Evet. Sarbel'in açılma nasıl? Sarnıç Turizm Limited şirketi Evet. diye. Sarnıç devredildikten sonra, Anladım. bu yasadan sonra Gazimir'e devredildikten sonra ikinci bir şirket orada. Gazimir'in kendi şirketi. Gazimir İmar Teknik Turizm diye geçer. Biz örgütlüydük. Ve Halil Arda'ya açık destek verdik, biliyor musunuz? Seçimlerde. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi 10 yıllık bir belediye dönemi geçirmiş. 60 yıldan sonra sağ bir partiden alınmış. Gazimir gibi bir yer. Ve bunun devam etmesini istedik. Çünkü biz de bu siyasi iktidardan zaten hoşnut değiliz. Gün geçtikçe emekçilerin haklarını gasp eden bir iktidarla zaten savaşıyoruz. Mücadele veriyoruz bunun. Sadece bunun düşünerek biz Halil Arda'ya açık verdik. Sokaklarda beraber gezdik. Kahve toplantılarına girdik. O Abdullah Arda Meydanı'nda oturduk, kendisiyle konuştuk. Desteğimizi açıkladık ona, kendisine. Sonuçta dedik, Cumhuriyet Halk Partisi sizi tercih etti ve buraya belediye başkanı olarak atadı yani sizi. Biz de sizle çalışmak istiyoruz. Bu siyasi iktidara buraya vermeyelim diye. Kendileriyle de defalarla konuştuk. 1-2 ay, 3 ay görüştük kendisiyle. Bir sıkıntımız yoktu. Geliyorduk, gidiyorduk. Ama neyse ki Halil Arda çok kinci bir adam. Bunu açık ve net söylüyorum. Kin, nefret bürümüş gözlerini. Kafaya bizi koymuştu. Yani belediye sendikasını Gazimir Belediyesi'nde istemiyordu. Hiçbir alacağımız yok. Sözleşmelerimiz 10 numara yapılmış. Beraber sözleşmeye oturacaktık. İlk sözleşmemiz olacaktı Halil Arda'yla. Maalesef kendi veya artık kime söz verdiyse başka bir sendikayla çalışacağını kafasına koymuştu. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de mevcut belediye başkanına destek olduğum için, Halil İbrahim Şenol'a destek olduğum için, ilçede kendisine işçiyle beraber gidip destek olduğum için, zaten birkaç yerde de bunu söylemiş, yani bizde çalışmayacağı kesindi. Ama biz her seferinde başkana destek olmaya sunduk. Bizim elimizi hep tersiyle itti. Şöyle bir şey sorayım. Buyurun. Normal olarak sendikalar emekten yanadır. Tabii. Herhangi bir partiden yana olmaması gerekir. Evet. Şimdi CHP'yi destekledim dediniz. CHP'yi destekledik CHP'yi dediniz. destekledim Halil Arda'yı derken, destekledik dediniz. şöyle Aslında bu söyleyeyim. bir Öncelikle emekçi hemen için. Evet. Ahmet Bey şunu söyleyeyim. Bizi bir siyasi partiyle arka bahçesinde göremez. Belediye sendikasını. Benim genel başkanım var, Nihat Yurdakul. Belediye sendikasının genel başkanı. Türkiye'de 81 ilde göğsünü gere gere söylediği bir laf var. Eğer belediye sendikasını bir partiyle ilişkilendirecekseniz ben dedi bunu size söyleyeyim ve bunu televizyonların karşılığında söyledi. Evet, belediye sendikasının bir siyasi partisi var ve partisinde lideri var. Belediye sendikasının partisi Türkiye Cumhuriyeti, lideri de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Biz bu çizgiyle gidiyoruz. Biz Gazimir'de CHP olarak değil, emekten yana olduğu için bu zihniyete, bu AKP zihniyetini oraya kaptırmamak için destek verdik. Çünkü başka bir zihniyet geldiği zaman işçiler muhtemelen işlerinden atılacaktı. 535 işçi vardı. O da tabii giden farklı oluyor çünkü her dönem bir belediye başkanı geldiği zaman kendi ekibini kurar. Asla ve asla belediye sendikasını hiçbir partiyle özleştiremezler. Bizim partimiz bu. Türkiye Cumhuriyeti, liderimiz de Mustafa Kemal Atatürk. Herhangi bir parti taraftarı değiliz. Arka bahçesinde emekten diyorsunuz. kim yana Evet. tavır koyuyorsa, benim işçi arkadaşımın alın terini kim koruyorsa, bunun adı MHP olur, bunun adı AKP olur, bunun adı kim olursa olsun biz onu omuzumuzda taşırız. Emekten yana Yeter kimse ki diyorsunuz. emekten olsun, o işçi arkadaşımın namerde muhtaç etmesin. Bizim felsefemiz bu. Peki o günlerde Halil Arda'yı desteklediğiniz için Evet. bugün pişmanlık duyuyor musunuz? Evet, pişmanım. Ama niye pişmanım? Sadece Halil Arda'yı şahsına pişmanım. Yeter ki o zihniyet gelmesin dedik ama daha beter oldu. İnanın daha beter oldu. Çünkü geldiği günden beri, 2019 yılından beri yaklaşık 28 kişi işten attı.
Ya düşünebiliyor musunuz? Bir pandemi yaşandı ülkemizde. Pandemide sağlık emekçilerini çıkardı bu belediye başkanı. Sağlık emekçilerini millet Bir ayakta dakika, alkışlarken pandemide sağlık emekçileri çıkarıldı. Evet, sorabilirsiniz kendisine. İhaleyle aldığı sağlık emekçilerinin işine son verdi. Ne iş yapıyordu onlar? Sağlıkçı evde bakım hizmetlerinde He. orada yapıyor. Yani pandemi gibi bir şey var. Sosyal işlerle ilgili. Evet, buradaki arkadaşları çıkardı kendisi. Bunun gibi yani bir sürü örnek verebilirim. Sürecin tabi buraya gelmesinde en büyük rol kendisinde. Defalarca kendisine gittiğimde ben sendika sürecine karışmayacağım. Ben örgütlüyüm orada. 10 yıldır örgütlüyüm. Ben orayı hak işten almışım. Yani başka bir sendikadan almamışım ya. Hak iş bugün yani işçiyi menfaati uğruna satan bir sendika. Ben oradan almışım bu arkadaşları. Sözleşmeyi ben kasadan aldım, kasadan. Cevap çıkmasın. Başka bir sendikaya böyle Yok. bir şey söylerken. Hiç sıkıntı Çünkü- yok. Hiç Evet. sıkıntı yok. Kasadan aldım ben sözleşmeyi. İşçinin haberi yok. Yani cevap hakkı da olmasın maksat söylediklerimiz. Tabii sosyal hakkı olmayan bir sözleşme yapmışlar. Biz Gazemir'i 5 tane sözleşme yaptık. Şu an Gazemir'de alınan sosyal hakların hepsinde benim de emeğim var. Benden önceki şube başkanım ve Halil İbrahim Şenol'un emeği var. Oralara biz kolay gelmedik yani. O şu an 72 tane madde var orada. O maddelerin hepsi tek tek bizim her birinde bir emeğimiz var. Bunun üzerinden şu an yürüyorsun Halil'lerde. Tabii istifa şeylerine gelelim. Biz de anlaşamayınca tabii diğer bir sendika. Halil'lerde göreve geldi. Geldi. 3 ay Siz falan beraberdik. sendikal olarak yetkilisiniz. Yetkiliydik, Belediyede evet. 2019'da sözleşme ben yapmak yetkiliydim. istediniz. Evet. Fakat bir müddet sonra Yaklaşık şeyler oldu. 4 ay sonra diğer bir sendikayla anlaştı. Açık açık söylüyorum bunu. Çok Bunu ilginç bütün yani. meydanlarda da söylüyorum, şeyde de şimdi söylüyorum. belediye işte biliyor insanlar, genel işte biliyorlar. Yani Evet. diske bağlı bir sendika. Yani iki sendika arasında böyle yetki mücadelesi, hani bir farklı sendika olsa, ne bileyim Hakçı Tabii. Konfederasyonu gibi bir sendika olsa onu anlıyorum da Yani. böyle belediye eşkıyatı, genel işin genel iş Ama gibi tabii işte olunca biraz garip ne geliyor. pazarlıklar var. Şimdi ona değineceğim. Nasıl bir pazarlıklar var? Ona değinmek istiyorum. Yani başkan göreve geldikten 3-4 ay sonra Göreve geldi. Ağustos itibariyle benim üyelerimin hepsini aldılar. Ağustos. 2 saat sürede. Şimdi biliyorsunuz üyelikler E-Devlet üzerinden. Evet. Hem istifa ediliyor hem de tekrar üye olmuyor. Geçmişte olduğu gibi Size böyle şeye Ahmet Bey taşınmıyorsunuz şunu yani. sormak istiyorum. 535 işçi vardı 2019 yılında Gazibel'de. 528 arkadaşımı istifa ettirdiler 2 saatte. Yani bir matematik hesabı yapsanız 8 saat sürer ya. 530 Bir dakika kişiden sürse 528 8'ini kişi istifa ettirdiler o gün. bir günde. Evet, belediyenin önündeydim. Belediye başkanı indi aşağıya. Çok başarılıymış bu şey. Tabii. Şimdi şöyle, örgütlemeler gerçekten zordur. Önce işçiye inerseniz tabana, kendinizi anlatabilirsiniz. Ne alabilirsiniz? Yani önce bir kendinizi ifade etmeniz lazım. Ki o işçinin güvenini sağlayacaksınız. İşçi kendi öz iradesiyle seçecek sizi. Öz iradesi seçecek. Ama baskıyla, tehditle 2 saatte yani geçmesi imkansız. Birilerinin elinin değmesi lazım. Bu da şöyle bir örnek vereyim. İzmir'de yaklaşık 60 bine yakın bir işçi potansiyeli var. Büyük şehirle beraber, ilçelerle beraber. Bir belediye başkanının şoförü, şantiyeye gidip de bir cümle kurarsa benim işçim şunu algılar. Bunu belediye başkanı söyletmiştir. Tabii. Çünkü o şoför belediye başkanından habersiz hiçbir şey yapamaz. Evet, şantiyede gidip şoför aynı şu cümleyi kurarsa saat 5'e kadar geçmezseniz iş akdiniz fes olacak derseniz geçim dünyası, işçiler zaten şirket elemanı, aldıkları 3 kuruş maaşları var. Aileleriyle geçinmek bu devirde zor. Hepsi 2 saatte müdürleriyle, amirleriyle, başkan yardımcılarıyla 2 saatte belediyenin araçlarıyla belediyenin görevlileri de yardımcı oldu yani. Tabii. Belediyenin araçlarıyla belediyenin karşısında bir kafede bu arkadaşlarımı istifa ettirip kendi sendikalarına. En azından şeyde aranmışlar. Belediyenin içerisinde yapmamışlar bu işi, kafeye götürmüşler. Şöyle bir şey olabilir mi ya? İnternet kafeye Park bahçede çalışıyor arkadaşım. Bir telefon geliyor müdüründen, amirinden. Bırakıyorsun işi, geliyorsun üye olmaya. Yani ben oradaydım. Süreç başladığından sonuna kadar oradaydım. Ya çoğu arkadaşım telefonla beni aradı. Gazemir'in işçisi beni aradı. İnanın bana. Yani başkanım yapacak bir şeyimiz yok. Tehdit ediyorlar, geçmek zorundayız. Aynen şunu söyledim. Bak yüreğimle Tehdit söyledim. eden kim şimdi? Diğer sendika mı?
Yetki Hayır, alan sen sendika mı bakın, yoksa şey mi? Belediyeden sendikanın direkt mi? burada hiçbir şeyi olmadı. Açık net söylüyorum. Diske bağlı Genel İş Sendikası'nın 5 nolu belki hayatında en rahat örgütlemesidir. Belediye başkanı arkasında, başkan yardımcılar arkalarında, müdürler arkasında, amirler arkasında, oturduğu yerde işçi geliyor, bilgisayarlardan istifa edip geçiriyorlar. Hayatının belki en rahat örgütlemesini yapmıştır ama bunu isteyen tabii Halil Arda. Örgütleme yapmamış tabii. Başka bir şey Örgütleme yapmamış. değil, adı örgütleme Adı ama örgütleme. tabii işçinin şeyi, ama Halil Arda'ya sorsanız TV programlarında çıktı. Ben sadece özgür bir ortam yarattım. Bakın, özgür bir ortam yarattım. İşçileri bıraktım. İstediği sendikaya geçebilirsiniz. Ben karışmam. Zaten adres gösteriyorsun. İşçi zaten memnun. İşçinin bir sıkıntısı yok ki. Maaşı yok, alacağı yok, hiçbir şey yok. Sen geldiğinden beri Halil İbrahim Şenol'la biz bir şey yaşamadık ki. Sen kendi egoların ve birilerine verdiğin sözle evet aldın. Çok da güzel yaptın. 28 tane arkadaşımı işten attı. Bu 28 arkadaş meselesini Evet. ne gerekçeyle işten atıldı? Ne Şimdi, oldu? şöyle Yani bir şey söyleyeyim. bu adamların arkasında bir ne bileyim yüz kızartıcı bir suç mu var? Evet. Belediyeye karşı belediye başkanı bir hakaret mi var? Evet. Yahut da farklı kişilerle aralarında herhangi bir düşmanlık mı? Nedir yani? Birini söyledim zaten. İşten çıkarılma meselesi. 13 tanesi zaten sağlık emekçileriydi. Ben Evet. kendi mali sekreterimden, evet benim mali sekreterim vardı. Gaziben'de çalışıyordu. İsmi Zafer Saylan. Zafer Saylan. Hı. Evet. Ondan da bahsedeceğiz. Herhalde Evet. Zafer Bey hala Zaten devam ediyor. Hala davamız devam ediyor. Zafer Saylan arkadaşım benim mali sekreterimdi. Evet. Beraber çalıştığımız. Sonuna kadar da sendikasını terk etmeyen bir kardeşimiz. Bana da teşekkür ediyorum buradan. Halil Arda istifa etmedi diye ona çok büyük baskı yaptılar. Sen de istifa et geç diye. Bir dakika bir şey daha sorayım. Sözünüzü kestim ama Zafer Bey 22 yıllık işçi diye duydum. Evet, Doğru mu? işçi, evet. 22 yıllık işçimiz. Gaziemir Belediyesi'nde 22 yıllık. Ta yani düşünün kimlerle çalıştığını. Oradan buraya gelen bir şeyi var. 10 senesi zaten Halil İbrahim Şenol zamanında ve gerisi var. Yani Gerisi var. düşünün diğer partilerin Peki bir şeyinde çalışmış bir adam. Hepsinin bir şey vardır da bu Zafer Saylan Evet. niye çıkarıldı işte? Zafer Saylan'ın çıkarma sebebi Çünkü ne? 22 yıllık bir işçi. Evet. Hani Şimdi, farklı amaçlarla alınmış birisi evet. desem anlayacağım da. Evet. Zaten olayın kilit noktası da Zafer Saylan. Eğer Zafer Saylan kendi sendikasından istifa etseydi, Halil Arda'ya biat etseydi bugün hala belediyede çalışıyor olurdu ve kendisine de bir makam verilirdi, yani bir koordinatörlük bir şey verirdi. Onunla beraber olmadığı için bu bir. İkincisi de tabii şimdi haklı olarak bir örgütle olduğu bir yer elinden gidiyor. Kendi belediyesi, kendi işçi arkadaşları gidiyor. Sosyal medya üzerinden Halil Arda'nın ismi geçmeden, bakın altını çiziyorum bunun, Halil Arda'nın ismi geçmeden bir takım yazılar yazdı. Tabii o sinirle, vermiş olduğu o günün şeylerle beraber Halil Arda bunları topladı. İsmi geçmiyor bak. Bir tane cümlede Halil Arda ile ilgili bir şey geçmiyor. Halil Arda bunları topladı. 4857'nin iş kanunun 17. maddesine göre kıdem tazminatsız iş akdini feshetti. Kendisi. Feshetti. Tabii biz mahkemeye başvurduk. Mahkeme bize karar verdi. Karar. Bakın bu mahkeme kararı. Evet. İsraf'ın vermiş olduğu en son karar. İşe iadesini verdi bize mahkeme. Yani Zafer Saylan'ı sen işten 15. atıyorsun. Hukuk Dairesi. Evet, Evet. buyurun. Buyurun. Zafer Bey'le ilgili. Evet, Zafer Bey'le ilgili. Evet. Buyurun, dava şeyimiz. Mahkemeye verdi. İşten attı. Biz mahkemeye verdik. Aşağı yukarı 1,5-2,5 seneden beri uğraşıyoruz. En son çıkan karar. İşe iadesi. Yani Zafer Saylan'ın suçsuz olduğunu ve işine geri. Son karar bu, biliyorsunuz. Evet. Son karar. İşine iade etti mahkeme. Senin mahkeme koridorlarında gezip de şahitlerle beraber Zafer'in 1 lira para almadan tamamen hayatını bitirmekti amacı. Ama hukuk böyle bir karar verdi bize. Evet, davalılardan mahkeme masraflarında Okuyabilirsiniz. alınmış 680 arabuluş kanun hükümleri uyanınca 680 İşe iadesi. ücreti ve işe iadesi 5. İş Mahkemesi. Evet, yani bu mahkeme bizi Evet. haklı buldu. Mahkeme Halil Arda, haklı buldu. Evet, verdi. Şu Halil Arda'nın yapması gereken neydi? Evet, burada bir 42.000 TL bir para çıktı. Evet. Bunu ödedi. Bunu ödedi çünkü yasal şey de var. Dosya masrafları var, mahkeme masrafları var. Bundan sonra yapacağı ne var? 22 yıllık kıdem tazminatını ödemek. Bize dalga geçer gibi bunu diyor 10 taksitle ödeyeyim diye haber gönderiyor. Bakın,
Hani şurada yazıyorum bakın. İşçi ve emekçi düşmanı dediğim işte bu. Şu pankartı Şimdi var ya. o pankart bu biraz pankartı, ağırdı. evet bu Şimdi- pankartı yazdığıma o kadar bak o kadar seviniyorum ki gerçekten 4,5 yılın hikayesi bu. Yalnız Gazemir'den başkan biraz 4,5 yılın hikayesi. düşman demek biraz ağır kaçmıyor mu? Hayır, düşmanlık yapıyor çünkü. Bir tek şey yapmıyor ki, işçiye yapmıyor ki. Memura da düşmanlık yapıyor. Toplu sözleşmeyi imzalıyor memurlarla. Ona itiraz ediyor ya. Attığı imzanın arkasında durmuyor. Sosyal denge tazminatlarını ödemiyor. Tabii memur. Sayın Halil Arda'ya da böyle cevap Tabii, hakkı tabii. çıkıyor. Keşke Çünkü gelse. ağır bir Bak ya, ağır bir şey İnanın söylediniz. bana keşke Evet. gelse karşımda otursa da ben belgelerle ona sunsam. Bütün belgeler elimde. Ya ne kadar acıdır ya. Bakın sosyal medya üzerinden bir evladımız ya annesi işten atılıyor. Fulya Elibol. Bakın kendi sosyal medyasında paylaşıyor. Bunu da okumak istiyorum lütfen. Tabii. Saat 23. Saatlerinde Gazemir'de Türkan Saylan Caddesi'nde Gazemir Belediye Başkanı Halil Arda ile konuşma fırsatı buldum diyor. İşten atılan çocuk. İşten atılan. Çocuğu yani bu. Funda Elibol işten çıkarılma ile ilgili bilgi almak istedim. Oğlu olarak kendimi tanıttım. Neden işten çıkarıldığının sebebini öğrenmek istedim ve bunu kendisine 4 defa sordum diyor. Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün yani kendisi tarafından başka bir belediyeden atanan Ferda Yiğit 23 yıllık belediye çalışanı olan annemle çalışmak istemediğini belirtti. Bu şekilde işine son verildi. Ya bu kadar kolay mı ya? Bir İnsanın- başka bayanın onu istememesi Evet. nedeniyle. mali hizmetlerde çalışan bir atadığı bir şey. Onun üzerine atıyor ama bakın burada Ferda Yiğit'in hiçbir suçu yok. Sadece istemediği için. Hayır. İşçi çıkarmalarında bakın Ahmet Bey işçi çıkartmalarında belediye başkanının onayı olmadan asla bir işçi çıkarılamaz. Müdürmüş, başkan yardımcısı hiç kimse belediye başkanı talimat verir ama bir kılıf bulurlar birinin üzerinden şey yapar. Ya ne acıdır ki bu çocuğun annesi 23 yıldır çalışıyor. Bunu çıkarıyorsun Zafer Bey işte. 22 yıllıktı. 22 yıllık. Funda mı? Funda Funda Hanım da Hanım da 23 23 yıllık. Ya düşünün 23 yıllık gençliğini vermiş bu insanlar. Sen geliyorsun keyfi eder insanların iş haklarını. Ha şunu yapsınlar eyvallah bakın açık yürekle söylüyorum. Hırsızlıktır. Gasptır. Ne bileyim yüz kızartıcı suç işlesin. Benim emekçi arkadaşım yemin ediyorum disipline ben atarım imzasını. Ben veririm cezasını ya. Ama sen keyfi eder insanları böyle hayatlarını etkileyecek şekilde çıkarıyorsun. Bu arkadaşlarım da aldı. Evet tazminatlarını nasıl aldılar? Hepsi mahkemeye verdiler bunlar. Hepsi mahkemeden aldı ve şunun altını çizmek istiyorum. Her mahkemeyi kazandılar. Bakın. 28 çalışandan 15'i mahkeme Aldı. sonuçlanmış ve almış. Evet. Öbürlerinde 4 aylık davalar ücret süren var, ödemesi şeyleri var. ödemesine de karar verilmiş. Yani belediye de zarar uğratıyor. Şimdi ben size en basit Evet. bir hesap vereceğim ya. Şuradan bir saniye. Bakın. Ya belediyede kamu zararıdır bu ya. Kamu zararı. Tabii. Bir saniye. Sonuç Bakın. olarak kamu zararı. Şunu hemen. Evet. Şimdi bakın. Zafer Saylan üzerinden gidiyorum ya. Şu an kıdem tazminatı 23.489.83 lira. Çarpı 22. Şu an itibariyle. Bu arkadaşıma ödeyeceği 516.776 lira para ödemesi lazım. Mahkeme sonuçlandı. Ocağı atlatırsa bu kıdem tazminatı daha da yükselecek. Belki 25 olur, 26 olur. Funda Hanım da en azından o kadardır. Eğer bize geçen sene verseydi bu parayı, hani bu mahkeme kararından sonra o zamanın kıdem tazminatı 15.371 liraydı, ödeyeceği para 338 liraydı. Şu an 178 bin lira bu belediyenin kasasından Gazemir halkının ödediği vergilerden ödeyecek. Yani bunun kaçarı yok. Bunu da kazanacağız. Bu davayı da kazanacağız. 10 Ekim'de 9'u 30 geçe şeyimiz var. Ve bizim şeyimiz şu. Hani şu pankartta yazıyorum ya düşmanı diye. Diyorsun meclise gittim ben. Geçen gün meclisindeydim. Oturdum. Meclisi sonuna kadar da izledim. İşte işçime şu kadar verdim. İşçime şunu yaptım. Ek protokol yaptım diyor. Bakın. Evet pardon. Ek Sözünü protokol kestim. yaptım diyor. Gaziantep Belediyesi Beşiktaşoğlu Genel İş Evet. Şubesi'yle %40 zam kararı almışlar. Öyle mi? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Diyor ki İzmir'de diyor o kadar egosu böyle bir şey ki şahıs ki. Yani İzmir'de ilk diyor protokol ben. Hayır. İzmir'de ilk protokolü Konak Belediyesi, Balçova Belediyesi yaptı. Ben imzaladım. Çıkarsın tarihi. Ben de protokol tarihini koyacağım ortaya. Ben de zam aldım. Evet. Biz niye ek protokollere mahkum oluyoruz? Evet. Neden? Bu ülkenin enflasyonu, insanların geçinememesi, yaptığımız sözleşmelerin hepsi bu siyasi iktidar tarafından çıkan enflasyon yüzünden. Bütün işçi
Bakın bende de var mı yok mu? Evet, ben daha dün Bayraklı Belediyesi'nden açık ve net söylüyorum buradan. Serdar Başkanıma teşekkür ediyorum. 5.500 lira net bana verdi maaşına. Kadrolu arkadaşlarıma. Ek protokol imzaladı. Ek protokol. Evet. Neden? Onlar da işçi dostu budur. İşçi dostu budur. Gerçekten diyorum. Yani şu pankartı yazdığıma gerçekten ben çok seviniyorum. Evet, Jardel Serkan Akgül, işçi dostu Ayhan Doğan sonuna kadar yanındayız demiş. Destekler Teşekkür var. ediyorum. Erbil Aksoy, tüm özel resmi kurumlarda sendikalaşma önem kazanmalı demiş. Aslında bu çok önemli Erbil'in söylediği. Ülkede özellikle son 20 yılda sendika ve kooperatif olayı tamamen silinmeye çalışılıyor demiş. Aslında bu çok önemli. Bütün ne bileyim, yani emekten yana olan herkesin böyle oturup şapkasını Ahmet Bey, önüne koyup aslında düşmesi lazım. gerçekten bizim şu an bu gündemimiz olmamız lazım, biliyor musun? Yani Ama maalesef Türkiye gündeminden işte düşmüyor. bazı belediye başkanlarının egolarını tatmin edebilecek yasaların, bakın diyorum ya, antidemokratik yasalar işçilerin artık elinden gün geçtikçe şeylerini alıyor. Bugün bakın kıdem tazminatını hala fona devretmeye çalışıyor bu siyasi iktidar. Bizim bunlarla mücadele etmemiz gerekirken sendikalar olarak bunları Ama bir kenara bırakmamız lazım. Yani düşün, bütün eforumuzu biz bir belediye başkanına bağlamışız, parayı almaya çalışıyoruz. Ya kıdem tazminatı. Çocuğunu, gençliğini çürütmüş o belediyede. ya son senelerde, çok sözünüzü kesiyorum sık sık ama Evet. son senelerde sanki böyle sendikacılık Parasal. gerçek anlamından koptu. Sadece ne kadar para koparırım sendikacılığına dönüştü. Yanlış mı düşünüyorum? Doğru Ben, düşünüyorsunuz. çünkü geçmişte sendikalar içerisinde ben de bulundum. Sizin Yani rakibiniz demeyeyim aslında, ikisi de Ya bizim, genel ben de disiplin aynı iş içerisinde konuda bulundum. bir görev zamanlar. yapan iki sendikayız yani. Ya Ama yani bizde şey yoktu. Önce böyle maddiyat yoktu. ama işte bakın maddiyat yoktu. Biz Geçmişten yani, bakın çok şunu geçmişten. söyleyeyim size. Ben kendi açımdan söylüyorum ve belediye iş açısından söylüyorum. Evet. Biz sözleşmeleri yapardık. 2 yıllık yaparız biz sözleşmeleri. 1. yıl zammımızı alırız. 2. yılda enflasyon zammını alır yürürüz. Ama ülkede aşırı derecede bir enflasyon çıktığı için şu an cebinizdeki 1000 lira 100 lira. Bakın 1000 lira ola 100 lira. İşte görüyorsunuz etin, ekmeğin fiyatları ortada. Yani emekçi gerçekten geçinemiyor. Ama biz de ne yapıyoruz? Bakın bizim dayanacak neyimiz var? Biz belediye başkanlarına gitmekle zorundayız. Başka biz siyasi iktidardan para isteyemeyiz ki. Belediye başkanlarına Belediye. gideriz. Tabii. Başkanım bu maaşlar yetmiyor bize. İşte bir ek protokolle bizi destekle. Ne bileyim işte bir refah payımızı yükselt diye. Bütün belediye başkanlarıma teşekkür ediyorum ben. Çalıştığım bütün belediye başkanlarından hepsinden aldım ben ek protokollerini. Hepsi de emekten yana. Bakın onlara söylüyorum. Emekten yana. Emekten yana olan belediye başkanlara hepsine teşekkür ediyorum. Ama biz ne kadar da alsak, bakın açık net söylüyorum, bugün bir işçi maaşını 30 bin liraya da çıkarabilirsiniz, 35 bin liraya da çıkarabilirsiniz. Ama bu ülkede alım gücünüz olmadığınız sürece asla geçinemezsiniz. %63, %65 Evet, enflasyon 63 olursa enflasyon yani olmuş. aldığınız Ne böyle 2-3 yapabiliriz? bin lira hiçbir şey yapmıyor. Kim? Salih Hazar yazmış. İyi yayınlar diliyorum. Ayhan Başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ederiz. İzmir Torbalı Belediyesi'nde 20 yıl sonra devrim yapıp sendikayı getirdiler diyor. Evet, Torbalı. evet. Buradan Torbalı Belediyesi emekçilerine teşekkür ederim. Orada da bir mücadelemiz oldu. Orada da çok güzel bir toplu sözleşme yaptık Mithat Tekin Başkanımla. O da sağ olsun bizi kırmadı. İsteklerimizi aldı. 20 yıl sonra orada bir sendikal mücadeleden sonra arkadaşlarımız, işte bakın böyle olması lazım. Diyorum ya, Torbalı'ya onlar da girdi. İşte bakın rekabet olabilir. Onda hiçbir sıkıntımız yok. İşçinin özgür iradesi. Ben kendimi ifade edebiliyorsam, siz kendini ifade edebiliyorsan bırakacaksınız işçiye. Kime gidiyorsa, kimde daha faydalı görüyorsa kendisini orayı seçmesi lazım. Kendileri de girdi Torbalı'ya. Ben de oradaydım. 3 sene mücadele ettik. Evet, arkadaşlar bizi istedi. Evet dedi, belediye işi istiyoruz biz dedi. Biz orada baskıyla şeyle yapmadık. Belediye başkanının şeyle de yapmadık. Bize yol göstermedi yani, geç hemen gidin alın. 3,5 sene biz orada mücadele ettik. Arkadaşların kendimizi ifade ettik. Size sözleşmede şunu yapacağız dedik. Evet, bakın 52 yövmiyeleri var. Daha 20 yıldır olmayan sosyal hakları aldık onlara. Bayram parası aldık. 1 Mayıs parası aldık. Maaşları şu an bakın açık söylüyorum ya, daha ilk sözleşmeleri 17,5 milyar temizlik işleri maaş alıyor. Artı ikramiyelerle beraber 22-23 bin lira yeter mi? Yetmez. Ama ilk sözleşmeleri olmayan bir şey. Yeni yaptık. İşte hallerde kızdığımız sebebi bu. Bıraksaydın, işçi kendi gitseydi eyvallah. Hiçbir sorunum olmazdı. İşçi beni yargılardı. Beni sözleşmede sattın. Şunu yaptın filan derdi. Özellikle bir şeye de Ahmet Bey değinmek istiyorum. Memur arkadaşlar da aradı beni. Gaziemir'den. Başkanım dedi, hallerde bir türlü dedi, ulaşamıyoruz. Yani bize de yani bu konuda dedi
Televizyona çıkıyormuşsunuz. Hallerde bir iki mesaj verirseniz belki bizi de Bir dakika anlamadım. şey yapabiliriz. Belediyede çalışan Memurlar beni belediye arıyor. başkanına ulaşamıyor. Ulaşamıyor derken yani zam konusunda ulaşamıyor. Zam konusunda ulaşamıyor. Memurlarla imzaladığı bir sözleşme var Halillerden. Sosyal dengelerini bir kesti. Sonra artık peyderperiyodu onları ödeyemiyor dedi. Yani bize de dedi bu Orada aracılar... genel iş mi var? Hayır, Değil. memur sendikası. Memur sen. Memur sendikası. Hangisi var? Tüm yerel sen Tüm var yerel orada sen. örgütlü. Yalnız şunu açık yüreklilikle söylüyorum. Bakın Gaziemir işçisi şu an inan beni seyrediyor. Ve şu an onların ben burada sesiyim. Gaziemir emekçisinin, memurun sesiyim. Açık söylüyorum. Sadece işçinin değil. Hayır hayır işçisi, memurun da memur. sesiyim. Yani Bakın hepsi emekçi. memur da istiyor. Halillerden esnaf, bakın esnaf yaka silkiyor. Memur yaka silkiyor. Bir dakika şimdi dur. Evet, işi evet. karıştırdım. Hayır söylüyorum açık Yani açık. belediyeden çıktık şimdi Hayır, Gaziemirli vatandaşa döndük. Evet buyurun. Belediye Bakın, esnafı aynen. yaka silkiyor Evet, deyince böyle... buyurun. Evet. Hiç önemli değil. Bakın. İşten çıkardılar. Bunu kameralara da gösteriyorum. Ben sokak gezdim. Vatandaşa anlattım. Neden Halillerden'in işten çıkardığını. Şunu yazdım ya. Bütün Gaziemir sokaklarını inşallah kamera yakın çekim yapabilirse. Yok Yapabiliyor mu? Şuraya. Buyurun. Şöyle gösterelim. Bakın. Yani oradaki haksızlığı, zulmü. Bakın apartmanların kapılarına koydum. Arda Meydanı'ndan yürüdüm. Aşağıya kadar. Neden? Bu işçi arkadaşlarım için yaptım ben bunu. Bu işçi arkadaşlarımın hakları gitmesin. Daha fazla çıkarım olmasın. İnsanların... Bu da Sinan Kara'nın yazısı. Evet, buyurun. Evet, keyfe keder biçimde insanları işlerinden atmak, insanların aşı ve ekmeğiyle oynamak yakışıyor mu diyor Evet. Sayın Başkan'a. Yani Ahmet Bey 28 kişiden sonra hala atmalar devam etti mi yoksa kaldı mı? çıkardılar yine ama tabii ben takip edemiyorum çünkü benim üyem olmadığı için bende çok enteresan bir olay oldu. Mahkeme koridorlarına geldi biliyor musunuz? Ben yargılandım. Kendi de yargılandı. Hani adalet diye mecliste söylüyor ya. Evet ben yargılandım. 11 ay ceza aldım. Evet bunu da söyleyeyim. Şunları dağıtırken bu bildirileri dağıtırken benim üzerine zabıta ve şeyi gönderdi. Pazar yerinde bu bildirileri dağıtırken orada bir arbede çıktı. Şahitler dahi bakın şahitler dahi oradaydı. Mahkeme bizi suçlu buldu. Basın müdürü vardı onun bir kolu kırılması sebebiyle. Biz 11 ay ceza aldık. Evet bak ceza aldık diyoruz. Mahkeme. Boynumuz kıldan ince. Kendisi diyor ya şeriatın kestiği parmak acımaz. Buradan Halil Arda'ya soruyorum ya. İnşallah beni dinliyordur. Muhakkak dinliyordur. Ya mahkeme kararı burada. Şeriatın kestiği parmak acımazsa. Bu ne bu? Bu karar çıktı. Bu arkadaşımı daha niye mahkum ediyorsun Haçlı ya? Ondan sonra da diyorsun ki işte işçi düşmanı. Yani ne denir başka Ahmet Bey? Diyebileceğiniz bir şey var mı? Bu. Yani bu pankart yakışır. Ben belki 7 defa 10 defa kapısının önünde ya. Gittim haber de gönderdim. Dedim ki ya verin parasını. Bu 22 yıllık çalışan işçinin emeği alın teri. Ver ben de çekileyim kenarıma. Sen de işini yap ben de işimi yapayım. Benim yani eforumu niye senle harcayayım? Peki yeni gelen sendika sizden sonra genel iş ne diyor bu işlere? Bu işten Genel iş evet bakın genel iş ne diyecek ya? Genel iş biatla gelinen bir yerde ne diyebilirsiniz? Bildiğimiz kadarıyla o da bir sol görüşten bir sendika. Tabii. Ki sendika sol görüşte olmak. Zaten sendika sol olmasa bu işi yapamaz. Yapamaz. Olmak zorunda bir sendika. Şimdi Ahmet Bey şöyle bir şey söyleyeyim size. Biraz önce örnek verdim. Hani bir belediye başkanının örneğini verdim. Şoförü geçirirse. Evet. Farz edelim siz belediye başkanısınız. Ben de sendika başkanıyım. Bana yardımcı oluyorsunuz. Bu işçiyi otomatikman 2 saatte alıyorum. Ben size direnebilir miyim? Sözleşmede direnemem. Ve nitekim oldu. Bakın Gaziemir işçisi bunu çok iyi biliyor. Sözleşmeleri var. Sendika grev kararı alıyor. Diske bağlı Genel İş Sendikası'nın 5 nolu şubesi grev kararı alıyor. Grev kararı asacak belediyenin kapısına. Halil Arda o gün 186 işçi istifa ettirdi. Sendikada. Evet kendi disten. Evet bunu işçi arkadaşlarımın hepsi biliyor. Neden? Neden yaptığını biliyor musunuz? Seni buraya ben getirdim diyor. Buraya grev kararını astırırsan da seni de yok ederim diyor. Ama şimdi o sendikada ben orada eylem yaparken girmeseydi yani anlatabiliyor muyum? Yani ben orada eylem yapıyorum. Götürüyorsun belediye başkanına çiçek veriyorsun. Ben kapının önünde eylem yapıyorum ya. İşçi arkadaşım çıkmış. Basın açıklaması yapıyorum. Başkana teşekkür ediyorsun. Şimdi böyle bir belediye başkanıyla. Şimdi bir dakika. Buyurun.
sık sık karışıyor böyle. Vaktimiz var. Diskten 186 işçiyi Evet, istifa ettirdi. Evet. Bunu bakın. Diyorsunuz. Ahmet Bey lütfen sizden rica ediyorum. İster Gazemir işçisinden sonra işçi zaten söyleyemez Halil Arda'nın korkusundan. Hiçbir şekilde bir şey söyleyemez. Ama şeye sorabilirsiniz. Genel İş'in 5 nolu şubesine sorabilirsiniz. Grev kararı asacağınız gün kaç tane istifa etti sizin işçiniz diye sorabilirsiniz. Evet, genel iş 5 nolu şubeye de buradan bir çağrımız var. Sayın Başkan cevap vermek isterse ya da bu konuda herhangi bir şey söylemek isterse ekranlarımız onlara açık. Her zaman istedikleri zaman buyurabilirler. Evet. Yani durum gerçekten Gazemir'de... Şimdi tekrar etmek istiyorum. Nereye? Bu genel işle ilgili hem Gazemir'de aranızda bir şeyler olmuş hem de Dikili'de olmuş. Tabii Dikili'de de oldu. Yani anlayamıyorum bu iki yani birbirine yakın olması gereken. Bakın aslında şöyle genel başkanım. Evet, Dikili'de epey olmuş, hatta orada epey şeyler söylenmiş. Orada da yetkili siz miydiniz? Yani Dikili'de şimdi şöyle bir şey var. 4 Yok, diğer bir şubemiz var. Çevre şubelerimiz var. Bizde 6 şube var. Şimdi işin özü şu Ahmet Bey. Yani işçiyi kendine bırakırsanız, bakın işçiyi kendine bırakırsanız eğer özgür iradesiyle işte A sendikayı mı seçiyor, B sendikayı mı seçiyor bırakırsanız o zaman rahat edersiniz. Ama biraz önce dediğim gibi biatla alırsanız bir yerleri o belediye başkanına çalışma şansınız yok. Çünkü eliniz mahkum. Evet. Yani bunun örneği de bu Gazemir'de. Örneği de bu. Gazemir'de. 86 işçi. Evet, böyle bir şey yapabilirim. Bak bunu canlı şahit ya, bunu inşallah Halil'lerde şey yapabilir. Bir bağlanırsa, keşke bağlansa. Soracağım, ona çok soru var da kendisi istifa ettiriyor ya. Bunu ve sendikada ne yapması gerekiyor? Ne yapması lazım? O grev kararını oraya asması lazım. Asamıyor. Asamamanın sebebi de bu. Hele böyle istifa ettirilen işçi. Bir yerde asılabilir mi? Ve tarihinde Gazemir'de ben 5 tane sözleşme yaptım. Hep 2 yıllıktır sözleşmelerim. Bu seneki sözleşmeleri 3 yıl. Neden? 2024 yerel seçimini geçirecek. Bu seçimi geçirecek ki işçiyle uğraşmasın. Zam olayı vermesin diye. Başkan yerinde kalabilecek mi? Kalsın kalmasın. Zaten açık net söyleyeyim yani ben Cumhuriyet Halk Parti'nin böyle bir belediye başkanını tekrar atayacağını hiç düşünmüyorum. İlçesiyle kavgalı, memuruyla kavgalı, işçisiyle kavgalı, esnafıyla kavgalı olan bir yerde ya meclis üyeleri bölünmüş. Evet, yani... Salih Hazar'dan bir mesaj var. Gökhan Solak'tan var. Misket Duman'dan, İşçi Dostu Başkanım diyor. Ercan Tekin'den var. Gürol Parmaksız'dan var. Mesajlar devam ediyor. Birçok da beğeniler geliyor. Hepsi başkanım arkanızdayız diyor. Tabii. Ahmet Bey şunu da açık ifade etmek istiyorum. Yani şunu siz yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Şunu kameralara bir gösterebilir misiniz? Onu yakından şey yapamıyoruz ama tamam. Yani. Yaklaştırma yapamıyoruz. Evet. Tamam. Ben bakayım. Tabii şunu, buyurun okuyun. Deniz Ar. Bu hikayeyi biliyorum. Evet. Evet, yani... Gaziemir Belediye Başkanı eşi Deniz Ar, eşi değil mi? Eşi. Deniz Arda onursal koordinatör Dış İlişkiler Ofisi'nin başına getirdi. Bu şimdi Ahmet Bey size bir şey soracağım. Ama bu bir şey soracağım. Bakın. Hayır ilk bu Türkiye'de ilktir yani bilmiyorum. Ya Gaziemir Belediyesi'nin logosu var. Evet. Burada Gaziemir yazıyor. Ve burada adresi yazıyor. Belediyenin telefonları yazıyor ve Deniz Arda onursal koordinatör. Ya belediyede resmi olarak hiçbir görevi olmayan bir insana bu kartvizit yapılır mı sizce? Soruyorum. İşçilerin şikayeti de buradan. Neden bunu gösteriyorum? Bunu göstermemin sebebi memur da şikayetçi Deniz Arda'dan. Belediyeyi açıkça söylüyorum. Deniz Arda yönetiyor. Evet. Böyle bir dedikodu var. Evet, dedikodu değil, gerçek bu. İşçiye talimat veriyor, memura talimat veriyor. Çıkıyor Sayın Belediye Başkanı, benim diyor siyasi danışmanım diyor. Eyvallah, danışmanın olabilir. Para da vermiyorum diyor. Gönüllü olarak çalışıyor diyor. Ya 28 tane ilçe var. Bakın çalıştığım onca belediye başkanları var. Ya ben bir tane belediye başkanının eşini daha şeyde görmedim. Halil Arda'dan başka. Ne Konak Belediyesi'nde, ne Balçova Belediyesi'nde, ne Karşıyaka'da, ne Ödemiş'te, ne Menderes'te. Zaten sadece göreceğim yer 29 Ekim protokolleridir. Bu hakkında zaten epey
basında epey konuşulmuştu. Basında konuştu da. Bir garip geldi herkesin ne Ama olduğunu işçiye anlayamadı. talimat veriyor. İşçiye Memura talimat talimat vermiş. veriyor. Nasıl verebilirsin ya? Hangi yetkiye dayanarak verebiliyorsun bunu? Nasıl verirsin ya? Bir meclis üyesi olursun. Keşke karını meclis üyesi yapsaydın o zaman. Başkan yardımcısı yapardın. Siyasi başkan yardımcısı olurdu. Kimse de bir şey diyemezdi. Yani Gaziemir'in bakın Abdullah Ardı Meydanı var. Gidin. Gerçekten diyorum Ahmet Bey. Lütfen bir yolunuz düşerse bir bardak bir çay için ya. Ya Halil ile ilgili o kadar şikayet var ki. O kadar. Sokağa bir elin bir kahveye gidin Ben diyorsunuz. indim ben sokağa. Ben 4,5 yıldır Gaziemir'deyim. Bakın bir elim benim Gaziemir'de. İşçisini boş bırakmadım. İşçi soruyor. Sözleşme oluyor. Başkanım bu nasıl oluyor diyor. Bunu böyle yapıyor. Arıyorlar beni arıyorlar. Neden? 10 yıl ben onlara abilik yapmışım orada. Cenazelerine gitmişim. Düğünlerine gitmişim. Sözleşmelerini yapmışım. Seven de olur, sevmeyen de olur. O ayrı bir şey. Ama ben onlara dokandım 10 yıl içinde. Evet. Seven de olur, sevmeyen de olur. Bunun şeylerini alıyorum ben oradan. Bunun karşılığını alıyorum diyorsunuz. Yani şu an bak açık söyleyeyim buradan Ahmet Bey. Açık ve net söylüyorum. Şu an mecliste şunu söyledi. İşte siyasi iktidar bize iller bankamızı kesiyor, şu paramızı kesiyor, bu paramızı kesiyor. Eyvallah. O doğru değil. İller Bankası'ndan Saniye. genel şey kesilmez. Hayır, hayır. Borcu varsa... Yok şey olarak geliyor ya, pay geliyor ya, belediyelere pay geliyor, kesiliyor. Evet, ya siz daha anlamıyorsun, belediye başkanısın. Bu siyasi iktidar seni 3 ay daha sıkacak. Seçime giriyor. Senin iş yapmaz haline getirecek ki yerel seçimlerinde başarılı olabilmesi için. Peki ben buradan Halil Arda'ya soruyorum. İşte mazot 42 lira oldu. Ben 1 trilyon eski parayla söylüyorum. 1 trilyon 200 lira mazot parası ödüyorum. 18 milyon şey ödüyorum. İşçi maaşı ödüyorum. Memur maaşı. 2019 yılında Gazibel'in personel sayısı 535'ti. Kendi mecliste söyledi. 900 tane işçim var diyor. 400 tane işçi almışsın. 400 tane işçi alacaksın ve maliyetin yükselecek. Ona göre yap hesabını. Mali müşavirsin ya. Mali müşavirsin. Sen hesap uzmanısın. Ben oradan para kısmaya çalışıyorum buradan. Ama tabii birileri keyfi kederle 400 kişi. Yarın aday göstermesin orası 1000 kişi olur. Gider ayak. Bu kadardan net söylüyorum yani. 1000 kişi olur. Yani belediyede 3 tane şu parmaklarımı geçmez bakın. Şu 10 tane parmağımı geçmez. Etrafını çevirmişler. Her şeyi ona toz pembe gösteriyorlar. Başkanım çok iyisin. 28 mahallede dolaşıyorsun. İşte şunu yaptım bunu yaptım. Başkan bazı şeyleri göremiyor mu yani? İşçinin içine in. İşçi korkuyor. Hiçbir şey söyleyemiyor. Ekmeğinden olacağım diye korkuyorlar. Bu söylediğiniz çok ciddi bir şey. Evet. Şimdi İşçi korkuyor. Özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyede evet. hak, hukuk, adalet derken... Onda hak, hukuk, adalet bir yürüyüş- olsaydı, ben mecliste söyledim ona, yüzüne karşı söyledim. Sende dedim hak, hukuk, adalet olsaydı, şu mahkemenin kararı bakın. Bu karar vermiş sana artık daha son. Gideceğin hiçbir şey yok. Benim kıdem tazminatıma tekrar dava açıyorum, ona itiraz ediyorsun. Benim böyle bir borcum yoktur diye. Çık bunun ispatını söyle. Hayır ben itiraz etmedim de. De ki hayır ben senin kıdem tazminatı. Bir de diyorsun ya emekçi dostuyum. Nerede senin emekçi dostun? Dostluğun nerede? Evet, sohbet güzel ama süremizin sonlarına yaklaşıyoruz. Peki ne olacak sonuç? Ne olacak sonucu? Şimdi bir dakika, sonucu söyleyin gene ama şu andaki işçiler, genel işe bağlı işçiler memnun mu hayatlarından? Değiller. Hani Gerçekten %40 zam yaptım diye Hayır, başkan böyle bakın. belediye Benim sayfasında telefonumda falan var. yazmış. Temizlik işleri 15.000 TL yaklaşık alıyor. Şoförler de 17.000 TL civarında alıyor. Bir de işte ikramiyelerle beraber ortalamaları şey yapar. Şu an çıplak maaşları bu. Maaşlar ne bileyim belli bir ortalamada olabilir. Biraz düşük, biraz yüksek olabilir. De yani bir iş güvencesi. Önemli olan budur. Önce işçi güvenli mi? Önce ona bakın bakar. bir şey söyleyeyim. Ben yarın ne bileyim hani dediniz ya burada Deniz Hanım genel Tabii. onursal koordinatör Orada oldu. onursal koordinatör. Memura da işçiye de Tabii. Ya başkan gibi olur. Emir bakın. gibi. Şimdi bana gelip 10 kişi bir laf söylerse rahatsız olurum. Korkarım. Ya birisi söyledi geçti, ikinci söyledi geçti ama üçüncü gelip de bir şeyler söyleyince ulan ne oluyor derim. Hani bir işimden huzursuzluk duyarım. O huzursuz bir işçi nasıl çalışır? Çalışamıyor ki, verim yok ki. İnanın bana yok. Bakın Gaziemir işçisi gerçekten seyrediyor şu an beni bak. İnan seyrediyor ve içinden bak bunu hissedebiliyorum şuradan. Helal olsun başkan şunu da söyle. Belki aklıma gelmeyen onlarca şeyler var. Başkanım diyor helal olsun şunu da söyle. İşçi huzursuz. Bizim zamanımızda bakın bunun bir örnek vereyim ya. Bu kadar açık net söylüyorum. İşçi dostu dediğim şu. Halil İbrahim Şenol'a ben oturuyorum makamında bir telefon geldi. Vatandaşım bir telefon açıyor. Ya başkanım senin işin dedi şey yapıyor. Kahvede çay içiyor dedi. Bu arkadaşım 700 çalışan temizlik işçisi. Bakın 700 çalışan temizlik işçisi arkadaşım. Ve vatandaştan telefon geliyor. Ya başkan senin işin yatıyor.
Kahvede çay içiyor. Başkan ne dedi biliyor musunuz? Bakın yanındayım ya, canlı şahidiyim ben bunun. O işçi dedi, çok özür diliyorum senden dedi. Sabahın 7'sinde kalkıyor dedi. 20 ton, 25 ton dedi. Çöp topluyor dedi. Sen dedi çöpün dedi başından geçerken burnunu sıkıyorsun. O çocuk dedi çöpü eliyle alıyor dedi. Ya, 10 dakika eliyle dedi çay içse ne olur dedi. Ben şahidim buna. Bak emekçi dostuna bakın. İşte düşman böyle. Aramayın yani başka yerde. Başkan sohbet çok güzeldi. Ama sorunların, dertlerinizin bu kadar fazla olduğunu bilmiyorum. Çok Okudum fazla. bazı şeyler de böyle. Tabii. Hatta mecliste Zafer Bey'in de konuşmalarını da gördüm böyle. O da meclise girmiş bir şeyler söyledi. Sizin de Evet. öyle. Ama halkın Ama arasına inip halka anlatmak güzel bir şey. Ben Tabii. açıklayacağım Bunun yani. bunun sonucunu bu görecekler süreci şeyler. peşini bırakmayacağım zaten. 10 Ekim'de zaten davayı bekliyorum. Şu an bir 10 Ekim'de. Ekim'i bir geçireyim. Bakayım ne çıkacak karşımıza. Ben Gaziantep'i sokak sokak alacağım, gezdireceğim yani bu kaçarı yok. O benle kabusunu görüyor. Bakın yatağa başını koyduğu zaman kabus görüyor, kabus. İşte önemli Gerçekten olan ya. işçi arkadaşlarınızın böyle çekinmeden gidip arkadaş biz değil bizi savunacak olan sendikaya gitmek istiyoruz. Ya da ne bileyim toplu sözleşme Buradan yaptığımız iddia zaman bizi ediyorum Ahmet istifa Bey. ettirmeyecek Bakın, sendikaya gitmek bakın, istiyoruz demeleri buradan lazım. iddia ediyorum. Şu an Hallardan'ı Cumhuriyet Halk Partisi desin, siz aday değilsiniz. Şu an 900 tane işçi var. O 535 işçinin dışında 400'ü kendi aldı. 535 işçinin 535'i de geri gelir. Bu kadar net. eminsiniz Bu kadar yani. net söylüyorum size. Bu kadar açık net söylüyorum. İnsanları nereye kadar tutacaksınız ya baskıyla, tehditle? Nereye tutabilirsiniz? Evet, korkunun şeyi yok, sonu yok. Ecele faydası yok. Ecele faydası yok. O yüzden aslında insanlar biraz cesaretli olup Tabii tabii. haklı neredeyse, güçlü neredeyse onun yanında yer almak zorunda. Daha da güçlüden ziyade haklı. Çünkü hak bir yerde güç demektir. Haklı olduğunuzu hissediyorsanız güçlü de hissedersiniz kendinizi. Ama işçiler de biraz ne bileyim daha dikkatli olmaları Tabii lazım. tabii. Ben şunu bütün işçilerime söylüyorum bakın. Temsil ettiğimiz kurum bir sendika başkanlığı. Benim işçi arkadaşım yeri geliyor çöpte çalışıyor. Yeri geliyor 30 kilo 40 kilo bordür taşı taşıyor. 30 derece 40 derece sıcakta çalışıyor. Ben hep onlara şunu söylüyorum. Lütfen diyorum bakın işinize sahip çıkın. 8-5'te görevimizi biz tam layıkıyla yapalım. Alın teriminiz karşılığını biz sözleşmede alırız. Önemli olan Sadece yüz kızarsız suçla gelmeyin. Ölümünüze diyorum arkanızda durun. Ne güzel. Evet, son mesajda Ali Gündüz'den gelmiş. Başkanım emekçinin yanında olduğunu belirterek selamlar, başarılar diliyorum. Kolay gelsin, hayırlı günler diliyorum demiş. Şöyle ekranımıza dönelim. Son sözlerinizi alalım. Gazi Emirli işçilere, genel olarak bütün, sadece Ben Gazi buradan, Emirli bütün işçilere. Buyurun. Gazi Emir işçisine seslenmek istiyorum. Gerçekten sıkıntılarınızı biliyorum. Çoğunuzla da biliyorsunuz, telefonla da görüşüyoruz. Sık sık dile getiriyorsunuz. Az kaldı. Hiç canınızı sıkmayın. Yaklaşık 5 ay sonra tekrar belediye iş yuvanıza döneceksiniz. Ben buna inanıyorum. Siz, yine söylüyorum, buradan her zaman söyledim. Asla benimle görünmeyeceksiniz. Bunu defalarca söyledim. Çünkü benimle görüştüğünüz sürece başınız derde giriyor. Hallarda tarafından. Siz işinizi gücünüzü yapın. Ben gereğini size yapacağım. Hepinizi seviyorum. Evet, çok teşekkürler Sayın Başkan. Evet sayın seyirciler, programımız burada sona eriyor. Konuğumuz Sayın Ayhan Doğan'dı. Belediye İş Sendikası İzmir 4 Nolu Şube Başkanı. Biz İzmir Türk ailesi olarak kendisine başarılar ve kolaylıklar diliyoruz. Bu arada konuşmalardan dolayı gerek Sayın Halil Arda gerekse Genel İş 5 Nolu Şube Başkanı eğer bir rahatsızlık duyuyorsa, eğer haksız taraflığı varsa onları da ekranlarımıza davet ediyoruz. İstedikleri zaman yanıt verebilirler. Tekrar teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Yani İnşallah fırsatı söylediğiniz bize, gibi olur. Verdiğiniz için teşekkür ederim. Hem şahsım hem sendikam adına. Evet, programımız burada sona eriyor. Yeni bir gündem özelde tekrar buluşmak dileğiyle. Hepinize hoşçakalın. Okula gitmek istemiyordu. Tembellik ettiğini düşündüm. Okurken cümle sonundaki kelimeyi değiştiriyor, satır atlıyordu. Dikkati dağınık dedim. Çaba sarf etmediğimi sanıyorlar. Ama ben çok çabalıyorum. Artık seni anlıyoruz. Özgür öğrenme güçlüğü, akıcı okuma, yazma ve okuduğunu anlamada, ayrıca çarpım tablosu, saat, yön gibi kavramlarda yaşanan özel öğrenme